гӧтыр тиньсӧ йирӧ, эз пӧ тэнӧ морыс лый. Шуӧ, вешйы пӧ, эн сирась, но и гажа, но и мый. Мед оз ышнясь аслас уджӧн, эз на ньӧблы-ньӧблыд оз. Уджавнытӧ быдӧн кужӧ, а вот радейтнытӧ оз. Оз кӧ зібӧд, оз кӧ даръяв, сы кодьыд мен сюрӧдас. Либӧ Анна, либӧ Марья, либӧ Нина зібӧдас. Оз кӧ зібӧд, оз кӧ даръяв, сы кодьыд мен сюрӧдас. Либӧ Анна, либӧ Марья, либӧ Нина зібӧдас. Мустӧмысь пӧ ог нин мынлы, ӧти сёрни сылӧн куш. Мелі кывйыд оз и инлы, сӧмын кань моз чуж да чуж. Медым ӧтнас лыкӧд олыд, верӧс саяс эз и пет. Муна вот да ог и волы, сэсся асьсӧ йирӧ мед. Оз кӧ зібӧд, оз кӧ даръяв, сы кодьыд мен сюрӧдас. Либӧ Анна, либӧ Марья, либӧ Нина зібӧдас. Оз кӧ зібӧд, оз кӧ даръяв, сы кодьыд мен сюрӧдас. Либӧ Анна, либӧ Марья, либӧ Нина зібӧдас. Оз кӧ зібӧд, оз кӧ даръяв, сы кодьыд мен сюрӧдас. Либӧ Анна, либӧ Марья, либӧ Нина зібӧдас. Уна сикт-грезд миян паськыд Коми муын. И быд сиктын татшӧмыс вермас лоны. Но ме висьтала ас йылысь. Ми ӧд ог сӧмын уджалӧй, коркӧ и шойччыштам. А ёна гажӧдчӧм бӧрад кыдз нин пыран лавкаӧ, юрыд кӧ висьӧ. Медводдза фигура. Радейтчӧм. Мальчик! Бара тэнад сигнализация домлялӧ. Дышӧдіс нин, нёльӧд вой уджнас сетны. Зина, кӧн нӧ тэ? Магазинын гусясьӧны. Ставыс бур. Сигнализацияыс тшыкӧма. Ачыс ай домлявны. Мыйкӧ тай тшӧкыда кутіс тай домлявны. Зина, мастертӧ корлы. Мый нӧ сэсся, ми быд вой кутам узьны та понда? Да корӧ нин. Муналӧй гортаныд. Мастертӧ корлы. Да мый ті тӧданныд мастеръясӧс? Нёльӧд вой найӧ оз узьны. Кодлыкӧ, гашкӧ, тӧлысь нин оз узьны да. Лок. Эй! Тэ мый талун сёрӧн включитін? Видзӧдлы, югдӧ нин. Да если Сандрыс только кыйӧдӧ-ведӧдӧ. Виччыси, кор нин унмовсяс. На. Сейчас. Удждонтӧ босьт. А закуситнысӧ? Ой, господи. На. Зина, а позьӧ юавны ӧтитор? Только ӧдйӧджык. Ну, мый нӧ тэ тайӧ сигнализацияястӧ ворсӧдчан? А вот тайӧ абу нин тэнад делӧ, Митрей дядь. Ме тэд быд лун ветлысь. Удждонтӧ босьтін. А тогда му шлапсьыд эн лэдз виччысьны. Сообщничать мунан. Гӧгӧрвои. Сэсся нин нин ог юась. Отсӧгыд кӧ ковмас месянь, тэ менӧ бара корлы. Видзӧдлам. Но только некодлы кыв не джын. А то ме тэд сэсся долгнад вообще. Аттьӧ тэнӧ. Талун бара на луныс артмис. Сулав, барысь кош. О, Сандра! Мый нӧ тэ он узь, мый нӧ тэ он вӧчан? Сандра, тэ кӧні вой джынсӧ ветлан, войся кай? Со петалі град вылӧ, кокӧс веськӧдышті, ӧгурец ньӧтчышті. Мый нӧ шомасьысь, мый нӧ, а мый стыдно нӧ, мый нӧ корсян. А тайӧ мый? Сандра, пукты местаыс, абу менам. А кодлӧн нӧ? Да эз меным визьны сетісны. Та бӧрся эм зэв ыджыд йӧз сулалӧны. Мон кӧ пукті, менӧ счётчик вылӧ пуктасны. Помӧдзыд на лоа. Вай. Тайӧ мый? Кампет! Юмовтор тай ковмис! Да тэ кампетсӧ некор эн сёйлы. Ах тэ, яндысьтӧм вувуль. Мый нӧ тэ пӧрысьӧн эмӧсь мӧвпыштӧмыд? Со код дорӧ ветлан? Висьтав ӧдйӧ. Мый нӧ тэ, Сандра? Ёмин ли мый? Пӧрысь мыжылтіг тэнӧ босьтӧма. Висьтала тэ, град вылӧ петалі ӧгурец ньӧтчышны. Асывнас мед сетчасны вӧчнӧ. Ах тэ, яндысьтӧм вувуль. Мед нин тэ том дырйи шляйтчин ветлін. А ӧні дзикӧдз яндысин тэ босьтӧмыд. Ставсӧ тэ лӧсьӧдлан пыр. Нем абусӧ. А, видзӧдлӧй та вылӧ, бур йӧз. Мый нӧ тайӧ керсьӧ? Ме сӧмын ланьта, а тайӧ дзурк и пышйӧма. Сэсся бӧр локтӧ. Код и пӧт, зепъясас кампет, да и дзоридз на пысалӧма. Код дорӧ ветлан, висьтав ӧдйӧ, код. Код дорӧ сукасян. Тайӧ государственнӧй тайна. Ме подписка сетлі, нем тон гӧгӧрво. Всё. Тырмас. Терпенньӧй бырис. Дышӧдіс кывзыны. Муна челядь дорӧ карӧ. А тэ ӧтнад ов, кыдз гажыд. Ме муна, медводдза автобуснас. Дзикӧдз. Сандра, мый нӧ тэ торйӧдчыны мекӧд кӧсъян? Торйӧдча! Тогда пукты сійӧс, кыдз босьті, тадзи сюймӧр. Со. Ветлы да нӧшта ӧвӧрӧсь дорсьыд и нетшыш. Мый сэтшӧм татшӧм гӧтыркӧд вӧчан? Кытчӧ воссьыліс бара талун? Ай, ладно. Да бурасянныд на, сын да воӧдлаын олінныд да, кыдз нӧ торйӧн совсяс. Да дзикӧдз дышӧдіс кодлалӧмсӧ видзӧдны. Ветла челядь дорӧ, медым этійӧ лешаксӧ не аддзыны. Но тэ сылы эн висьтав, мый ме бӧрӧ водзӧ. Мед чайтас, мый ме дзикӧдз муні. Ог, ог висьтав, мед ӧтнас олыштас. Видзӧдлас, ёна гажа сійӧ ӧткӧ олӧмыд. Ӧтнас кӧ эськӧ. Надя, тӧдан, мый ме казялі? Мый, мый? Быд вой гортысь пышъя. Бӧрсӧ локтӧ, зэв долыд, гажа юра, зепъясас кампет. Мый сэсся тан мӧвпалан? Да ведь оз самӧкур ю, а ньӧбӧм вина. Кысь сійӧ войнас босьтӧ, став пенсияыс кӧ ме ордын. Гашкӧ, лавкасьыс долгӧн босьтӧ да. Юалі нин Зиналысь, шуис, эз кӧ волы. А штопъяссӧ ведь кысь только ог аддзы. Йӧрысь, пывсян сайысь, важ гынса пӧгысь. О, быд куст улын, да. Ой, коді сылы та мындасӧ козьналӧ? Кутшӧм гажысь. Гашкӧ, бара важ мозыс босьтчис да шляйтчӧ. Ӧні ведь тӧдан, кутшӧм бабаясыд. Быдсяма манас мужиктӧ ылӧдласны. Сідз, сідз. Кывзы, Сандра, тэ ветлы карад, а ме сы бӧрся кыйӧдчышта. О, кыйӧдышт, кыйӧдышт, Надя. А мыйкӧ кӧ тӧдмалан, мем сразу звӧнит. Ме зэв ӧдйӧ бӧр лэбышта. Эн кок. Ме детективысь бурджыка вӧча. Но, видзӧд, но сідзкӧ ме муна, со и автобусыс матыстчӧ. А ме кыйӧдчышта, Митрей бӧрся эг. Тебе тоже алкоголик. Ай, вай бӧрӧй, вӧр-ваӧй, олӧмӧй. Ставыс шойччӧны, а тэ мун да бара уджав. Ой, Витёк, Виктор Николаевич. Зина, Зина Егоровна, тэ мый, дзикӧдз йӧймӧн али мый? А мый нӧ эськӧ лоис? Тэ гӧгӧрвоан, мый тэ вӧчан? А мый нӧ ме эськӧ сэтшӧмсӧ вӧча? Тэ мый, вошкасян али мый? Кымынӧд войнас сигнализациясӧ стрӧймӧдан. Да. Ачыд, ачыд дугдін волыны. А ме сэтшӧм ёна гажтӧмтчи. Весиг тэнсьыд радейтана коньяктӧ лӧсьӧді. Зинаида Егоровна, энӧ вунӧдчӧй. Ті удж вылынӧсь. Да и ме тшӧтш, наверно. А воддза волігас тэ дзик мӧд кывъяснас шуалін. Сэки ме вӧлі неуна гажа. И гашкӧ, тэ вунӧдін ставсӧ. Зина, дугды. Сідз ме вӧлі начальникӧс кӧрӧн видзӧдӧ. Ну и мыйла? Шуӧ, лёка пӧ куті уджавны. Тэнад ӧд быд вой сигнализация донъялӧ. Артмӧ сідз, ме быттьӧкӧ локта, сигнализациятӧ дзоньтала, мыйлакӧ сійӧ бара жугалӧ. Да и гӧтырӧй кутіс казявны. И мый миянлы вӧчны? Тӧдан, Зинук, миян тат колӧ дугӧдны. Эг гӧгӧрво. Мый нӧ эн гӧгӧрво? Миян колӧ торйӧдчыны. Всё. Да? Да. А позьӧ та йылысь стӧчджыка? Олӧмаыс ставыс весьӧ. Вот. Ставыс помасьӧ. Весиг кодзувъяс пусӧны. Мый нӧ шуны муслун йылысь? Со кыдз ті кутінныд сёрнитны, Виктор Николаевич? Асьныд, асьныд кӧсйысьлінныд. Тіянлы нинӧм эг кӧсйысьлы, Зинаида Егоровна. Кӧсйысьлінныд, кӧсйысьлінныд. Эг, нинӧм кӧсйысьлы. Мича-мича да муса, нылукӧй, ставӧн светас. Тэнад синъясыд быттьӧ бипуръяс, ӧзтӧны вой. Тэнад вондӧръяс юмов тусьяс, тэнад киясыд небыд шебрасъяс, тэкӧд мунӧны лунся шогсьӧмъяс, вошӧдой. Тэнад вондӧръяс юмов тусьяс, тэнад киясыд небыд шебрасъяс, тэкӧд мунӧны лунся шогсьӧмъяс, вошӧдой. Ме тэд козьнала шонді югӧрсӧ, рытъякыалысь мичсӧ. Эзысь тӧлысь да войвыв кодзувсӧ, выль сьыланкыв. Лунвыв саридзлысь шоныд гыяссӧ, пальма пуяслысь мелі шыпкӧмсӧ. Кӧсъя кытшовтны тэкӧд мушарсӧ, муса ныл. Лунвыв саридзлысь шоныд гыяссӧ, пальма пуяслысь мелі шыпкӧмсӧ. Кӧсъя кытшовтны тэкӧд мушарсӧ, муса ныл. Но сідзкӧ, мынтысьӧй меным квайт койӧкысь. Быдсяма чӧскыдторйысь да жугалӧм тасьті-пань. Кутшӧм тасьті-пань? Ме тіянлысь нинӧм эг жугӧдлы, Зинаида Егоровна. Да? Тіян вӧсна! Сы вӧсна, мый западнӧ! Кӧсйысьлінныд саридз, ресторан, ананас да шампанскӧй. А асьныд? Асьныд сӧмын быдтінныд ёнджыкӧ коньякӧс. Ме жӧ тіянкӧд ветлі ресторанӧ, Зинаида Егоровна. Ресторанӧ! Эн сійӧ вокзал дорса буфетас. Ресторанӧ! Капуста пирог да чай. Чайыс вӧлі лимона. Да и пирогыс эз вӧв ёна важ. А тэ тай вӧлӧмкӧ быд кӧпӧйкӧ арталан. Эг чайт. А коньяксьыд деньгатӧ ыстав, перевод прӧщай. Жмот! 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 Дима, чолӧм! Кыдз нин вузасьӧмыд мунӧ? Догнад ог сет. Да меным догнад оз и ков. Тэ сет меным авансӧн. Отсӧгыд ӧд ковмас да, бара ме дорӧ волан. Всё! Помасис отсасьӧм. Тэ меным сэсся он ковмы. Зина! Мыйкӧ тайӧ зэв скӧртӧ тайӧ талун. Да ветланныд тані астанныд асывсяньыс. Некутшӧм выручка ни нинӧм абу. Шӧйтанныд татӧні. Зина, гашкӧ, сет на аванслань. Шуи ог, мися, мун татысь. Всё. Ме сэсся долгӧн некодлы ог сет. Мун! Мыйла? Давай. Пет, пет. Ставыс помысь. Пожалуйста, ме тэкӧд позьӧ шуны, ӧти куж вӧчала. Зина. Ставыс помасис. И ӧтиштӧмъяс, и муслун. Он ков. Зина, мыйкӧ тані абу тэ мелысь ме дорӧ талун. А ме тэ вӧсна мыйта вои кузь. Тэ йылысь тожӧ думайті. Да, Сандра пышйис ме дорысь. А тэ содтысь мекӧд. Всё! Ставыс помасис! И ӧтиштӧмъяс! И муслун! Мыйся такӧд вӧчан? Ме сылы ставсӧ, со менӧ чужъявлӧ лӧсьыд. О, видза оланныд на. О, Валюк! Мый нӧ? Валюк! Мый нӧ, мый нӧ? Тэ скӧртыд эм? Эм. А мыйкӧ лои? Лои. А мый лои? Да Саняыдкӧд мыйкӧ лои. Мый Сандраыдкӧд лои? Да сы меным шуӧ, мем кӧ юмовтор пӧ ковмис. Но ме сылы шуа, мися, но вай но ветлам, мися, лавкаӧ. Но? Но, сэсся копыртчис, кутіс кӧмкотсӧ кӧртавны. И швачкис лыйис сэсся. Коді лыйис, мыйыс лыйис? Да сійӧ прострелыс. Тадзи ӧні сулалӧ керка шӧрын, этатшӧм. Бӧрсьыны оз вермы ни водзӧ, ни мышкӧ. Сідзи колас. Да мыйыс коляс? Валя! Ылзы! Мышсӧ колӧ сылы зыртыштны. Митрей дядь, оз спирт ков, колзьӧдчан только. Сылы мазь колӧ. Со аптекаысь видзӧдлы босьта на. Ветлы да босьт мазьсӧ. А ме рытнас пырала, видзӧдла. А, кывзы, Митрей дядь. Мый, Валюк, мый? Тайкӧ ведь эг вунӧд. Ме тэнсьыд кӧсъя ӧтитор юавны. Но-ко висьтав меным, тэ кутшӧм воын чужлін? А ме кутшӧм во? Да, Митрей дядь. Вот тайӧ восьсис чинтык 60-ӧдсӧ. Сэки ме чужлі. Либӧ сідзи эм. Тэ сідзкӧ веськалан, Митрей дядь, диспансеризация улӧ. Кутшӧм ме веськала? Да эн пов, эн. Диспансеризация. Карӧ ветлан, врачьяслы прӧйдитан. Мый сэтшӧмыс? Медкомиссия али мый? Но Сы кутшӧма эм, да. Нӧшта на ковмас анализ сдайтны, аски 8 час асылын. Но-ко, кывзы. Вай но-ко пыралам больничаӧ, ме тэныд направлениесӧ выпишита, лок, пыралам. Да оз ков, Валю. Колӧ, Митрей дядь, колӧ, лок, пыралам больничаӧ. Да спирт да буржыка артмас. Кутшӧм спирт, Митрей дядь? Мыйкӧ вунӧдінныд, Виктор Николаевич? Али долгтӧ локтінныд сетны? Вунӧді. Кабала кырымавны вунӧді. Кутшӧм сэтшӧм кабала? Вӧчӧм удж йылысь акт. Кутшӧм нӧ ті талун эськӧ удж вӧчинныд? Весиг кӧ инструменттӧн на перйылӧй. Зина, вай ог кутӧй сурлавны удж да личнӧй олӧм. На, кырымав актсӧ, и ме муна. Некутшӧм кабала ме ог кырымав. Ті локтінныд вӧчны сигнализация. Вот и вӧчӧй. А ме бӧрын ог видзӧдла, гашкӧ, кырымала. Зинаида Егоровна, ми кыкнанным тӧдам, мый тіян ставыс дзонь и бур. И корны ті менӧ ылӧдӧм эн. Кысь нӧ ті сійӧс тӧданныд? Весиг кӧ проводсӧ на видзӧдлӧй. Ковмас норасьны тіян начальникыдлы. А ме сідзкӧ тоже норася. Тіян вылӧ, ылӧдчӧмсьыд. Гижа ложный вызов. Тіянлы некод оз эскы. Менам став Помӧсдін кустыс кывліс, кыдз сигнализация горзіс. Тайӧ нин серам. Ті катьтысянныд сы вӧсна, ме тіянлы кӧсъя торйӧдчыны. Ме? Да. Катьтысь? Да. Тіян вылӧ? Да кӧсъянныд кӧ тӧдны, ме важнӧн кӧсйи тіянӧс шыбитны. Сӧмын слӧйыс эз вӧв. О! Да. Шыбитны менӧ? Да. А мыйлакӧ? А гашкӧ, ме аддзи выль мужичӧйӧс. Вот. Сідз даже. Да. Коді нӧ сійӧ? Кутшӧм порсӧс бокса Леонардо Ди Каприо? Но тіянысь чопӧк бурджык, Виктор Николаевич. А, гӧгӧрвои. Сійӧ, наверно, самӧ виӧдӧм кузя мастер. Ветлӧдлӧ кывзӧмӧй сапӧгӧн. Гашкӧ, трактор вылын, ворсӧ гудӧкӧн. Тӧдмалі? Эн. Сійӧ мича. Быдтор вылӧ зэв сюсь. Менӧ зэв ёна радейтӧ. Пыр волывлӧ козинъясӧн. И оз быдки юмӧнсьым коньякӧс. Тадзи. Гашкӧ, ещӧ на и гӧтыртӧм. Да дерт. Но регыд лоӧ гӧтыра. Макар лямпаыд проводтӧ бара шыбӧ. Надя, тэ збыль ставсӧ ачыд кывлін? Нинӧм эн сорлав? Нинӧм эг сорлав, ставсӧ аддзылі и кывлі аслам пельясӧн. Митрей шуис: вунӧдін пӧ, кымын во эг узьлӧй. А Зинатӧ горӧдіс: помасис пӧ миян аддзысьлӧмъяс и муслун. А вермасны нин и бурасьны. Но, Зина, виччысь. сійӧн. А ме мӧвпала, котӧрӧ менам бӧрысь кутшӧм быд вой ветлӧдлӧ. Тэ мый, йӧймин али мый садрӧтӧ? Ме тӧдчӧ став юрси да кужа. Шуан, муслун помасис. Ме ставсӧ тӧда. Мый ті тӧданныд? Ставсӧ тӧда, йӧзыс висьталісны. И став штопъясыс Митрейлӧн тэнад лавкаысь. И чайті, ме некор ог тӧдмав. Став ракаыс тіян йылысь сёрнитӧ. Зина, эг эскы. Митрей дядьыд ӧд тэныд бать кодь. Со и тыдовтчис тіян выль мужичӧйнад чужӧмыс. Чолӧмала. А менӧ мошйысянныд, мойдъясьланныд. Ой, мича, кукузь, ёль. А асьныд, вӧлӧмкӧ, пенсионеръяскӧд мусукасянныд. Ух, срамота! А вот тіян делӧ, кодкӧд кӧсъя, сыкӧд и мусукася. Ах тэ, янтыштӧ! Мӧдӧд фигура. Янсӧдчӧм. Армияӧ мунтӧг колӧ юны усьтӧг. Зина! Только петавлы татчӧ! Призывник мында откажитны он вермы. Тэ мый, бородачик, кыссьӧмӧн? А тэ мый тэ вӧчан? На! Шуӧ, долгнад ог сет, кыссьӧма бара татчӧ. А призывниклы быть лӧсьӧдны, кытчӧ ошкан? Мый нӧ лӧсьӧдлан? Кутшӧм нӧшта призывник, призывник. Ой, видзӧдлӧй та вылӧ. Дзикӧдз яндзимсӧ воштӧма. Выль мусук дорӧ луншар кадӧ нин локтӧма. Да ме кикимораӧс вообще ог гӧгӧрво. Миян Зинакӧд, позьӧ шуны, ӧтик удж вӧчам. А тіян миян просто нинӧм оз сюсьыны. Тэ мый сӧран сэн пӧрысь? Час ме тэд щӧтинас лысьт. Ой! А тэ выль мусук дорӧ, да? пельясӧн кот. Мый тэ аддзылін? А кыдзи ті казьтывлінныд ассьыныд войся аддзысьлӧмъястӧ? Кымын во нин пӧ эг узьлӧй, чайтанныд, некод эз и аддзы, а? Да. Тэ йӧй. Тайӧ Митрей дядь волывліс меным сигнализация включитны. А тэ мый думыштін? Да. А мыйла сійӧ тэнсьыд тайӧ сигналсӧ ворошитіс? Медым этійӧс корны. Мыйла? Сы вӧсна мый волывліс. Быдтор меным кӧсйысьліс. А сэсся босьтіс да шыбитіс. Гӧтыра вӧлӧма. А ті мый думайтанныд? Ме ӧд ӧтка нывбаба. Ме ӧд морӧсын сьӧлӧм. Ах тэ, парась! Ай, видзӧдлы, мый кӧсъя крезьӧдны тіянлы висьтавны. Ме судлӧй! Ме регыд муна. Кытчӧ? Та дорӧ? Да, ме дорӧ. Служитны муна. Колльӧдны менӧ колӧ бура. Оськам, лыктысьлы юсьны колӧ. Кутшӧм служба? Тэ мый, юӧмсьыд вошласян нин? Да дзикӧдз ӧд юсьӧма. Ставнӧ эн юны, веськыд, то першӧр дорсянь на воа. Аски муна комиссия пройдитны. 8 часын. О, направление вылем. Прошу извинить. Вот тэ сӧрыштӧ. Ну и сӧрыштӧ. Ой, видза оланныд ставныд. Видза оланныд. Нина, ой, синок. Няньтӧ вайлісны нин? Вайлісны, но тӧрытъя. Ой, ме тӧрыт эг и вермы волыны сійӧ лавкаас няньысла. Сымда висьысь вӧлі. А мый тэ ме вылӧ ставныд сэтшӧма видзӧданныд? Валя. Мый нӧ? А мый сяма бумагаяссӧ Митрейыслы сетӧмыд? Шуӧ, мед комиссия пӧ. Но, Сандра тьӧ, мыйкӧ сэтшӧм кодь ногӧн и эм. А мыйла сійӧ сылы колӧ? Сандра тьӧ, диспансеризация. Кутшӧм зация? Мобилизация! Петным аппарат татчӧ сюйны. Да? Сэтшӧм ногӧн. Ме направлениесӧ Митрей дядьлы сеті нин. И колӧ локны аски 8-ын. Аски нин? Валя, кыдз нӧ сідз? Кытчӧ нӧ сійӧ мунас? Сійӧ пӧрысь нин. Сандра тьӧ, мыйла тэ сідзсӧ шуан? Митрей дядя тіян увтын на ён. А тӧдан сылы кымын арӧс? Да сы кодь арӧсаясыс ставныс и мунасны. Сэтшӧм тшӧктӧм локтіс вылысяньыс. А мӧд восянь тіян очередь локтас. А мый нӧ тайӧ керсь? Йӧймӧмаӧсь али мый сэн вывсас? А мыйла йӧймӧмаӧсь? Мӧдарӧ. Сідзкӧ, миян государствоыслы йӧзыс колӧны на. Ой, донаяс, меным некор тіянкӧд сёрнитны, тэ меным колӧ котӧртны. А, Митрей дядь, кывзы. Тэ кывзы менӧ бура. Талун эн ю, а то анализыд омӧль лоӧ. Ме котӧрта, ме котӧрта. Тайӧ кодкӧ сӧрыштӧ жӧ на. Да. Быдкӧ эськӧ висьталіс, эг бы эз, мый татшӧм тор вермас лоны. Да. Гашкӧ, мыйкӧ сорсисны да. Гашкӧ, позьӧ кытчӧкӧ норасьны. Кытчӧ норасьны? Бур йӧз! Мый нӧ тайӧ керсьӧ? Тайӧ армияысь виччысьны. Сідзкӧ, муна вӧлӧма бӧръяӧ. Вай мен кык пол-литра. Мыйкӧ нӧшта? Стӧкан вай. На, ю, Митрей. Таня, Да ю, Митрей, ю. Таня, тэ жӧ менӧ некор эн тшӧктыв. Ӧні тшӧкта. Сандра, мый нӧ тэ кӧрад? Валентина шуис: талун кӧ юас, аски анализыс лёк. Сэки сэсся некытчӧ оз босьтны. Ю. Талун позьӧ. Ю. Да мый ті сійӧс, алкашӧс моз йиптӧданныд? Но-ка, Митрей дядь, пуксьы пызан саяс. Вештышт, Виктор Николаевич, пызан саяс. Там генерал. Ну-ка, колбаса курччышт. Но. Ё-ё, Митрей дядь. Ну, татшӧмыд оз ло. Ог вермы. Дзикӧд оз ков, оз. Но, олӧм чӧж колӧ вӧлі. Саня, ог ме вермы юнысӧ, кор тшӧктӧны. Тэ неуна ырсни, а сэсся ачыс тӧдас. Ю, на, колбаснас. Да ырсни, ог вермы. Мый нӧ тэ татшӧмыс лоӧма? Гашкӧ, ме висьми. Ӧд эг вермы юны. Видзӧдам ставным да. Вай, бенгӧдчӧй, бабаяс. Давай. Митрей, ю. Господи! О, вообще! Бутылка водка сула, юны ог вермы. Саню, ой, видзӧдышт, сэки юся. Кыдз нӧ видзӧдыштам? Туйысь, тэ нӧ он ю. А тэ казьтышт, кыдз ме тэнсьыд олӧмтӧ, том олӧмтӧ тшыкӧді. Мыйта ме тэнсьыд виртӧ юи. А мыйта нертӧ ме тэнсьыд нёнявлі. Ставным пуксямӧ. Давай, да? Митрей дядь. Вай юыштам. Ну, я всегда слушаю. Вомдзалана, это ты! Чё, на стресс пуктана? Ой, шогыд тай суис. Ичӧтӧн юӧм вӧлі лёк. А ме ӧти бара лёк. Женюк, босьтасны тэнӧ аски. Мый нӧ ме тэнӧ, перйысь кута вӧчны. Санюк! Санюк! Дай ме тэнӧ ылӧдлі. Кыдзи ылӧдлі? Да некытчӧ нин оз босьтны. Кыдзи оз босьтны? Валентина шуис аски 8 часын локны. Правильнӧ шуис. Аски ме муна карӧ, то направление менам эм. Видзӧдласны сэні врачьясыс. Ӧтарті, пӧдарті. Ӧні ставсӧ корлӧны куим вола садчӧ, диспансеризация шусьӧ. Тэнӧ корласны жӧ. А мый нӧ тэ думайтін? Эта ме тэныд пуш. Да, прости. Прости. Саня, прости! Я буду только родиться, гуляй туда. Ах ты, паразит, нахрен станцию. Том